نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، أشرما جماعة ميكونا سيبه به جماعة كربو سيو يدو فكواهي درس سو تنكا نما يهو نما تيوهوي zuke da bimania donga ko yume na kyabra nyo neku ya na kyabra nyo neku ya saraburu neku sura ya mu sallallahu alaihi wasallam hijra fa kwa ni so ya na fa ya fa ya na afa abra na ninyo wato sunna sara ne kanyima ya ura jenu le ni ma wole kun le sara nzo sule te mu se na anabi Isa alayhi salam iba wa afọ kura ni so na afọ pinyo afọ abranyo niku to neka kene ya suratul zaria ne bada ya abranyo ne nzaso to neka ni ya so aya abranyo ne nasu aya abranyo ne nasu ne ko nyame sika hala ataka hadithu dayfi ibrahim al-mukramin to na hoye ngame kuma yesuma ya mufa sallallahu alaihi wasallam labari to yite nga hal ataka in ka nga hal fa bimana imana naka se kadi naka ataka hadithu dayf ibrahim al-mukramin na horaka bulla bara bodole imam dayf ibrahim anabi ibrahim de wo fomni boli babu bali doni al mukramina buti wofomo mukramin buti wofomo wadaka kawo girma wakawo yugina na do wofoya to yenga ni wofom ne bana ma bunga malaika mo nyime kuma sumabu nabu ko yo halaki anabi lutu ne na halaki to yi malaika ne na ba fa anabi ibrahim ka nabatu salama to yitinga izi dakhalu alayhi faqalu salaman qala salamun qawmun munkarun na hore butu anabi ibrahim salama izi sanga mo dakhalu alayhi bukaba wurare mo faqalu nabashi salamun baska salaman bimana batu salama assalamu alaikum to salama mo tuibarani qala na anabi ibrahim sallamu qauman munkarun to na nabi ibrahim ashika kala no shi inga salamun bi mana salam na kashe yiniti woworo ahibsani no famabu mutu assalamu alaikum ne suka shika wa alaikum assalam amano nya shika qaumun munkarun qaumun anti mnamu munkarun wa kurmam anin liwrani mabtin nama labari hakika ama kawa ba kungar kun ama wuramu ne salama to wallahi an ba ne anti mana mo ba anti mana pakwam ama wuram ba wuralun ne munkarun makurma ni wuramu so ma fitima na labar kan su ba hakika to faraga ila ahlihi dikanu ba raga no san no lorki no wura ila ahli no wure iyim soro fajaa bi ijlin samin ya ano kofaba be ejelen be mana tora samin buina lui ba kikini afashe soro no kwa kuku ne kiki wani fakarabahu ilayhim no ba fani yana fa takabu nabudi kala sanga we fama abu nabudi ni in kapsu dima kala no yanska ala taqulun ay lamokom andima direna andima dikalwa fa awjasa minhu khifa fa awjasa dikalwa na nabi ibrahim wa bubri minhum faftidu khifatan shi'a shirati milimso mana ahorma milim baba wa fadila mago in kabusa su kwajire su jima na shiradi
sharati anabi ibrahim alayhi salatu wassalam na barin ta fanu ka sharati anabi ibrahim hakika qalu na uskashi la takhaf wa basharuhu bi gulamin alim na ba she ka la takhaf ma sur shere na ba kan bu ko akre ma buti bara buti malaka ma buti ma to ama wa basharuhu na ba yo anabi ibrahim ahore alayhi salatu bi wassalam gulamin alim kan yeme me ba alim buti shifu agaya Allahu akbar na yeme me ba buti shifu agaya nam todo angiringa fa akbalat imra'atuhu fi sarratin fasakkat wajhaha wa qalat ajuzul aqim jalla ma la yamut dangi sama bushika ya bana ba mo bushara na yo ahure bi gulam kanya ba ni bani unu yi saratu mabuti uti morka waba tama nyemenge ba fane mo bushara kanya ba ni bana alim wala buti shifu agaya ina ma ina nabi sak alayhi salatu wassalam to dangi sanga bosu yo gani fa akbalati imratu kunga isma ka ba jubare jubara ngene fa sorrat no kundi mabti watika bunye nyaba naam no kundi no fa sokkat wajiha no fa sa buinya wa o fa sa buinya wa no fa sa buinya wa njuti mabti won soni no bashki nyaba to do angeni sorrat bi mana soyhat no kundi no buawe fasokatu wajiha no fesa buinya wa no fesa buitan kundi wakalat no shi anjuzul akim anjuzu mun barab kiso akim nanti morka namba musharaka uba ni hune uba to kalu na malaka muska sheka kazalika kabu etire kala rabbuki kabu mi kuna ashire innahu huwa alhakim alim Allahu akbar mapu innahu yirinya mafmani huwa yo hakim iti gonimiyo jalla jalalu gonimiya sabe wa ba yene tikendo wa hakika yiriyo sanga boni wuru yiriyo kirka yubur baba jule naam na nyanyaba jalla ma la yamutu to niti hakim Allahu akbar timiyo boy fese ya ka fashi dede alim ne nyanti ushifo kati morka naam amonu morka kare no shika nyaba Allahu akbar to mal mamachi wallahi mal mamachi ni to kala fama khatibukum ayuhal mursalun to isanga na nabi ibrahim alayhi salatu na wassalam ya hurashi kala no nyanshi to fama khatibukum ayuhal mursalun fama khatibukum anno anyina bono labar bono ya amfa bala ayuhal mursalun ambare bo anti suma fombo nyima suma mu jalla ma la yamutu anno anyina bono amfa zunu anye ba fa kisa kalu nabashi inna ursilna ila qaumin mujrimin inna yare ursilna basumaya ila qaumin faqwa minamdo mujrimina minamdo ti criminel wallahi buti minatiem hakika bula sapa sesatie mabti anabi lutu alayhi salatu ememuna wassalam sapa se budanu mengum yesomo wa na'udhu billah budabunu yengum besomo bududu abara nabso sam bangbai to basumaya brada linursila alaihim hijaratan min tin linursila adene basuma gomu linursila alaihim ne suma gomu nzuke hijaratan ina ya boy min tin fafte fire boy fatuntuwa janama fa naam ya puteo kad natie namya twini nyandu kere bisika bombo inna lillahi wa to ne nyan suma nyini ya bon fa gomu ya sabo ya bari tile kai ne ba suma ya bon gomu yo ba suma ya bon gomu ka bara fa ya bon fa tuba naam shebu ba bude sababi deti na bukul kabu yo busangbe
kabu buna sakpa shebu danim biya somo to na bu yamba kabu yu bu fitna to na nyeme nyang suma nyini ya bweni anguru ne fa gwomu ne bu halaki to ye nyebe mengaw musawamatan inda rabbika limusrifin wallahi musawamatan sawama bi mana alama sawama alama ba creation ke duma ya bwenso kai ya bwenna bu sande go bu ya bwenni tini ni sono bu temu subhanallah ha ni tinga sawama bi mana ba fa in bu alama na ya bwenso bi mana bu ke pati duma wo ya bwenso kai so ke duma wo ya bwenso ni tinga musawamatan min alama mu wurene inda rabbika umi kundo haro mi kundo ba wura nya alama kara lil musrifina fa ko ni sak famdo fa ko ni sak famdo so ke duma na ne ya bwenso ni ya bwani ba bu halaka to yinga sangabo bare mare kam ni ko yu anabi lutu ka alayhi salatu wassalam na ba yan ku kabu yu na wu fitra na ba sha anabi lutu kama mo shiratu yati mare kam mo son wa ba ko do ya na fa ko na kongwa sanga bu ba no ba diga na nyeme fuma nya bu anyi shi afa katabu yumba so jalla jalalu to dange fa akhrajna man kana fiha min almu'minin nyeme nga fa kwa de kin fa akhrajna nayiba fete man kana fiha manam karbo miennu min almu'minin sila ma fa nayiba krafte miennu Allahu akbar na bu kar kwata fete miennu fama wajanna fiha ghayra baiti min almuslimin wallahi to sanga bu kar fete miennu ni na nyeme fuma nya yo mien halaki to yebu suma ya barka o fama wajadna sanga wo yo halaki ngere fama wajanna fiha akoma na miennu ghayra baiti almuslimin sede ashramam da wo kala Allahu akbar amma kete fam da busu kare palla nyeme ka ba yo bu kare pate halaki ni ba wo kare jalla ma la to yamut nyite nga fama wajadna ya nyeme fiha miennu gaira mumanika betil mina muslimina awuru mina muslimin fata shiramanga imana shiramanga da wuru kala na ba fita kimene na nyeme ayubo halaki na shiramana baraba ba wura ba wuru nyeme wa tarakna fiha ayatan lil ladzina yakhafuna al-azab al-alim to nyeme fuma da kan ba watarakna na nyanya kashe fiha miennu ayatan alama ni yanka ka alama inde jama nyeme kuma yori ne la marafum kede awun halakio me tima alama ina mamake wallahi to kabo tantamu na kitifam da busu buda wuri yo halakin na la marafum da ka Allahu akbar to nyeme nga janna fiha ayatan ne nya fanyina fashini kaka alama lillezina ni mnamo yakhafuna anzaba alalim wallahi mnamo su anzaba kekra anzaba son kalwe su anzaba wit kekre to bu fanyina na fotutifo jalla jalalu har karambani bu yiyo kete makra bu yiyo eke bande su hakika to hinga wa fi Musa to yimenga anabi Ibrahima ida kisale yama fa mamna wa fi Musa fa kwa na Musa sma alayhi salatu wassalam iza arsalnahu ila fir'auna izin sangambo arsalnahu namni yakma suma yiri anan Musa ila fir'aun fa kwa fir'auna da bi sultani mubin bimana hujjaji bayina hujja alama mugiza mubin fufenu an kaso bata kwama ya ngani fa kwama fati na kwa yanka ko Allahu akbar isanle kabo ya santi sun yan fa wele ne kin isane an ko ka anoru kabo daga ampul ni so ne Allahu akbar an ko ka so o yan fa wala no yibe ko an ko be babre to nyimenga na manya suma firana suma do bi sultane ni nyiri mu gizam ni mu binu fofeno no mu nyiri mu gizam ka
fatawalla bi rukunihi tawalla no fe ngwa kwa kisa bi rukunihi ijan tarakam bi mana iso jamni na bumbum ko cikim na jeke fombo bani no fe ngwa kwa kisa bare wa qala no nyanse ana Musa inna sahirun aw majnun kawana Musa sahirun ma ati kortifo dobo fo no wa aw majnun ko ati finfo no anyamba fa bani ya deme to nyemenga sanga bo isisoni fa akhadnahu wa junudahu fanabaznahum fil yammi wa hum mulim nyemenga doange fa akhadnahu namanya tara yiri firauna wa junudahu ni sojam fanabaznahum nama fa ba tuasande fil yammi ina zeno wa hum mulim bayna mutibiti konkurma jakfo mutibiti konkurma jakfo mabti sanga bo ana Musa ni jama futere na firauna chinga ma no shika sabsu inna hawla la shirzimatu kalilun buti jama buti kampiti so na ke pati amesa se ati ni ba me sabsu na ko kungu to isanga nabi Musa ini jama bunya bishange bunka firauna le ini jama suba na ba ska inna la mudraku wala yara ya batu yawe na Musa suka kala inna ma ya rabbi Allahu akbar Allahu akbar na Musa suka kala alayhi salatu wassalam inna ma ya rabbi inni kuliwa sai hadina ishe shesu Allahu akbar ya nyama nyangwa na Musa no ke fe pon fa bonzo su no fa ko na bonzo na na nyantiti jalla jalalu kullu fi katawli azim hakika no da buka no da tiburninyo mabta na Musa na tina alayhi salatu wassalam fi burninyo na'am no pepe ati burninyo na ba tonu na ba shi bushirangene na firana sma yuni ijama firana inge wura kai pongona kate to na nyima nya sma burak na'am anguru pongo no nya njura ibakanga bara to no nya njura na ini ti anya ngura no to pongo firana de pongo be so ngino wa fisu na bukanya nti atono sango kwa biyu nzwena fiange na nzwena nyambo akata mu bam lama la yamutu to nyiti nyime fa akhadnahu wa junudahu nama tara iri firauna wa junudahu ni so jamni fa nabaznahu fil yammi nama tuba fa sande yammi nzenu wa huwa mulim ni yanti tijara kafo wallahi hakika mabti mo shewa inga amana bi rabu Musa amana bi bani Israila amantu bi lezi amana bi bani Israila na hiyo chanya njake ngo mimi mama mala maria ni mimbo bani Israila mba mama la maria alisa mulim bi nafsi wallahi isujara kiti angere to nyina fuma ngo huwa mulim no nyanti ti jakefo to nyina fuma ana Muhammad sallallahu alaihi wasallam kisa mlabon sumo anabi Musa mabu wa harabu budilile wa harabu mun fakre bule na banya sawa na babu afre muna ko mun ye fuma da atisu to war mo sakkar bu makka fa musfayu yani na nya sawal so Allahu akbar to yiti ngo fi adi ana Musa swale fi adi anda wa musfande labar lens famona iza arsalna alaihim riha aqim wallahi bara anda wan sango bokete mabayo lagaya izin de kanu ba arsalna alaihim nama sumabun riha ina huma aqim bimana amma boiti morka ishi ba mu fo kai jalla jalalu atat alaihim sabata ayam wa sabata ayam wa samaniyat ayam ngawe angman ka babadin ka basu so fu ni su fu ni su fafi ni su ma su fi ni ku ku su fi hal mo tue kar angman ajinama kai fuku no yu ka pati halaki
to yenga ma tazaru min shay'in wallahi atat alayhi ila ja'alatuhu karramimi kai to yiti nyang mani ma tazaru yakma min shay de kebe atat alayhi de kebe nyang mana fesu ha ila ja'alatuhu shefa ni de ken shio karramimi kaska karashi bo batiti asan subhanallah adama de ba wonyam mesune funi ni fi fini titinu bakam esu bu bakam kes fago yiti nga nyina ngwane ma tazaru iyakma min shay de kebe atata alayhi de kebe nyang mana shimu iyakme ila ja'alahu shefa ni de ken fashe karramimi kaska karashi ba papara ya butu kai comme ni ko yo adawam ne to nyemenga andawam butikete mafome hakika na ba kira na bi hudu tore alayhi salatu to wassalam nyemenga ne ko mba yubu yenga fi thamud wallahi e ka kiti so fa ko samud awam skano anabi sallallahu alaihi wasallam izkila lahum tamatta'u hatta hin wallahi wala tamatta'u hatta hin bara nyeme ka ba shebo enga ni tinga wa fi samuda wams kan is kila lahum is in the kan ba kila lahum na ba shebo tamatta'u an wodo na yu dingwa hatta hini focus sang kembo nyo halaki bunwanza ban so fufeno bishebu ai bunga yu dingwa de san ya man de san zaba ni gira mu na buskan wa alama karbo yeme fume fakir na alama na asubusu so hal sankeni na nyima nya buskan halaki jalla jalalu to hinga fa anta ana amr rabbih nzuti anta na ba tirke na ba buatara ana amr rabbih wumi kunura no bo wala kono wallahi na ba tirke na ba kete yemenga fa akhazatuhum sayhatu kai wa hum yanzurun wallahi sa'iqatu riti to yenga fa akhazatuhum sa'iqa wa hum yanzurun wallahi sa'iqa inaka tokin kawo yeme yobu haraki le kai wakaba yo abu haraki kunge kuso buru nan shan kan ahin women ko futa to pai an su futi to pai so bu kun so subhanallah na de anwi akokuna tuba yo to nyeme shi so inga fa akhazatu sa'iqa na to kyanya tarabo bi mana ni an ko la mo ko lo pasi ba purkiti wo war mo so pasi su le bu su mangu so wa hum yanzurun mabti bayan ti yanzurun bu mangwe wallahi ta ma ko matuma bu sha ka man matu fute miyan no man ko so shebu tan so na su mangu halaki abu ka ko gubere subhanallah to heye me funga fama stata'u min qiyamin wa ma kanu muntasirin wallahi to nyiti fama stata'u ba qur'anu min qiyamin kabu yaswe yasu ne mati qur'anu wa ma kanu ba kaka yo akashe muntasirina kabu nyamre mbo tibuka forna beske buka buni yifte nyaza ba ba yo aka utimre mbo muntasirin butimre mbo mun ye kuma buka bu nan yo kishi nan yifte nyina zaba no to nyime nga samuda wam kwa kabo yo bulai to nyite nyime fanga ko munu wallahi ikati so ko munu anabi nus kwa mnem alayhi salatu min wassalam qablu bati bumbura min qablu bati bumbura bumri ya ko yo bu halake nzuti innahum mabti barakanu qauman fasikin wallahi kanu bu kase qauman buti mnamo fasikina bu saki yo la gaya abawi anabi no bawo bunu afapi afa bu mi peso subhanallah afokun ko so yangwana na fa'abu na afa bu na ko malama ni ne nzungo tintile bonye na fuma afa ma na ntugu bwana bi no na buwe na busu ka ba ko na ko fetu bubanka ilo ya sulo subhanallah
to nyeme fumenga fasikiri buti ngati emo to nama ibu haraki to yiti nyeme nga wasamaa baninaha bi aidi wa inna la musiun to nyeme fumenga wasamaa ama manguru ni baninaha nyeme fumete anti so bi aidi mfanga matanguru na anti so ni fanga anye na ne jantara ka betanguru ni ame wa anti so Hakika. annan den nam ka ya su ti so haro ba ko de zame tu nganguru so dike nyam poromani to ya de platform na ka sa ke Wallahi. ya dal mu ko pa ke Jalla jalalu. to nyeme nga matanguru ni bi aidi fe bi mana bi kuwa matanguru na gina ni fanga to wa inna to ira nyefem la musiun bi mana sakreti soki o men yefem do Wallahi. ikebe wa bale bo mi men yefem to nyeme nga wal arda ashen skale farashnaha na ma tarka shena ma yi tenge da barka biyana Jalla jalalu. an ya sabu ashen ni hala ma fundu bara yi fa yo wa man ko to Hakika. farashnaha ni ya fa matrakiya fa ma to yi me menga de kan be yi menga fanima al mahidun fanima bi mana fanima fa bi mana al barakale bi mana bi barakati al mahidun min yi men bon tarakishene nti mi bon ti abarkami Allahu akbar. fanima le nti abarkami mahidun mi ma tarakashena manso to nyiti wa min kulli shay'in khalaqna zawjayn la'allakum tadhakkarun Wallahi. to nyiti wa min kulli shay'in dike khalaqna yira yeme fumeta ya zawjayn barani beso dike be wa bara be wo dunya no iya boy fa imio ibaka ewlo bukati nyinyo barani beso ta ma yeme ti kungbele keso Allahu akbar. ina ti kungbele keso to ye nyeme fumenga la'allakum ne yusuni tazakkaruna na farsusu Hakika. Wallahi hakika. wala ka kan farsusu ne na adama ne ba mun ya fa mun talama na mata mbarasu barane bieso na do bara na nya nyo firma fo Haku. to la ka kan fa ni na fa tin su na nda mun ya fumashi to fafiru ila allah inni lakum minhu nazirun mubin Wallahi. to yiti anan mama isushe ka fafiru an yonende na mati ila allah na ko nyemelo Wallahi. hey an fanti na fa man nyeme inni mene lakum fakwando minhu fakwa nyeme sususunu wala nazirun jam fotofo mobile fofoyu usungu muamle nde jama so nyeme su nyeme yo an halaki Wallahi. he to yiti nga fafiru an wati na yonende ila allah na ko nyemelo inni mene lakum fakwando minhu fakwa nyeme do sususunu nazirun usutu anfo foboti ngoro de mobile fofoyu to yiti wala ta'ajalu wala taj'alu ma allahi ilahan akhar inni lakum minhu nazirun mubin to yiti wala taj'alu ma shikan kunna fashi ma allahi fasanga ni yeme ilahan mi akhar minyinga bimana ma mfade kibe buka nyemesu inni min lakum fakwando minhum fakwa nyijira su nazirun bimana su to afo boiti mo worde mubinu fofenu njan kun de buka nyemesu wala nyemet me yo an halaki o nyemet me yo an halaki to nyiti ye nga kazalika ma atal lezina min qablihim min rasulin ila qalu sahirun aw majnun Subhanallah. to nyemet me to so Wallahi. kazalika kabaitile ma ata ibama alezina min qablihim ambare maka fomdo mrembu balande mo iba budo
min rasul fafte suma fono illa shede kalu bushe ni suma fon ka sahiru iti do yo fo Kai. bushe ka sahiru iti do yo fo aw maginu ko fiyan fo Subhanallah. to yi ta nan Muhammad sallallahu alaihi wasallam ma mun yo da mu bo su shi ka anta sahir anta majnun to inga nyina nabi ni adaman de ba wa bare wana mamu de mnem de mu Sallallahu alaihi namu wasallam. bare kanu de jama babani ni mnem kare anabi be ba ma budo ka ila kalu shebu she nyina nabi kaw sahirun bi mana dubu fo quarti fo aw maginu ko uske ti fian fon to yiti atawaso bihi balhum qawmu tagun to yiti atawaso bihi fobon sufatu am lew dihi ni fone an wodede ni nyeme nyoyo te nyeme nga bariya ke yikare hum baro qawmu butimna mo tagun bo ba buti terke ke fom tagun buti kelke fom ba boata nyimati to fatawala anhum fama anta bimalumi to yita na muhammad fatawala anhum afirbuye ba kete tawala anhum ka ko shimbo wama anta yakulman wara bimalumi natis jaraka fo riya ko jaraka man anya ba yibo man kuruba na ku ka ba yin fita ya wishin na busu na horaso na to kete ne to bayan kete ka ko shimbo to yiti fama anta bi malum atia so bu jarako wa zakir fa ina zikra tanfa'u mu'minin Allahu akbar. yiti wa zakir tufo fa ina zikra anwa foto tanfa'u mu'minin wala yulama yafum nafa Hakika. Hakika. ya bunte baradema lama yafum barade Wallahi haqqu. to yiti wa ma khalaqtu jinna wal insa illa liya'budun Wallahi. yiti matama ajini ma badu yanu Na'am. matama amradama demba ma badu yanu illa adati sina se sabon su qur'ando liya'budun kan sumri yefme Jalla jalaluhu. e kon qur'ando le an sumri yefme Na'am. ma uridu minhum Wallahi. min rizqi wa ma uridu an yut'imuni Wallahi. to yiti ma uridu minhum kurma de ke me fafte budo min rizqi fa ko ka je kedka Wallahi. matama ma badu an ka fana je ke ba mamni yefme wa ma uridu an yut'imuni in ka kura ka bu mandire nanji Wallahi. mashaka ndona mandire nanji adori uti konkurma Wallahi. akuna je ke uti konkurma da yimbe ti amani yefme mboni ya Allahu akbar. ko mu Qur'an do na kase Na'am. an ya abuduni an sumuni yefme Allahu akbar. ndakarare Na'am. to yiti inna allaha huwa ar-razzaqu dhu quwwati matin Allahu akbar. mabti inna allaha yashtani kay yefmani huwa yiro zul quwwati iti fanga fo razzaqun iti ageke fo razzaqun iti ageke fo zul quwwati ni yanti fanga fo matin ne fanga anti tantaranta Jalla jalaluhu. son hono fanga kare be kurba mione do Haqqu. to amanye me son wa bare Allahu to akbar. nyime de fanga ni iti tantaranta ga Hakika. to yiti fa inna lil ladzina zalamu zanuban misla zanubi ashabihim fala yasta'jilun Wallahi. to nyime fa inna lil ladzina iti ude mrembo zalamu badi biti jamfa zanuban buti zunubi fomo mislu zanubin ashabihim kabo bula moko dawam bu zunubi mususo bare moti ngi zunubi mususo Wallahi. kabo dawa fom ya suso amane kisa fom mo so amane Wallahi haqqu. kabo dawa fom yo so mayane kisa fom kan ngi ne Hakika. to nyiti mrembo badi biti jamfa bula zunubi bu zunubi tikanga bula moko mu ba shinde zunubi mbiyo buka nyini zunubi kunye bususo to yita na Muhammad sallallahu alaihi wasallam fala yasta'jilun ma kun de kuro na zaba ne ma kun de kuro in kana hadha huwa al-haqqa min indika famtir alaina hijaratan
mina samai aw itina bi azabil alim subhanallah bayan su kurun de kan yime ba azaba yin yime na fala yastajilu ma bara kurun de na azaba ne babdo to yiti fawailun jankata kikirke lillezina kafaru itimamu ba kitin yemen mane min yawmihim faqaru kennu alazi yu'aduna kemmu mafal kawra shika in yo ba azaba ne to shi tele kan yin kene ina azaba kikirke sai bunwe to yiti na ka suratu zariyat fobu wulula de la barbu wono bonyeme sfamaya to ya wirila uskuri boy me yak ya musa boy no to skwa lada won do be ne fami fatika ya famati yan karamu yau fam ya zu ya mubaka ko sha mun ne shi ba mu fa ya to go me ne me tan lafiya yan za me ne me tan lafiya ne me kata ya sin sunu wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh